Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafsirul Qur'ani wa kitabim mubin. Ei mojmar dusára dorosor dusára kilif yián, Suratul Ikhlasottún cúru. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Suratul Ikhlas. Sura ibáre Suratul Ikhlas buli hoi nam diyé de. Ikhlas mani hális goron, miyal sára goron. Sura ibár mazé Allah Rabbul Alamin bonda ólore Allalla buli ibadotore hális gori, miyal sára gori goríbolla hoiyé. Ar hális touhidor boyan goijjé. Ótolla buli Suratul Ikhlas buli hoi nam diyé de. Sura ibár cáne nuzul óiye de, ibáre nazil goijjé de. Ekbar muchrikín ókkole sallallahu alaihi wasallamore hoiyé de, tuñí añárálla buli nizor Robor sefat ar nosobor boyan goró. Unsub lana rabbakum. Tuñí añárálla buli nizor Robor nosobor boyan goró. Bas rowayator mazé aiccé de muchrikín ólor sowalor mazé yiáno asé yá, honnán Allah taala hon cis loi banaiya, Allaré hon cis loi banaiyé de. Cúna loi né, rufa loi, náki oinno honó cis loi? E muchrikín ókkole ziín dúa cúça fuza goré, iín meçi loi, luwa loi, índila banaiya. Iínor uore kiyas gorí Allah taala yó hon cis loi banaiya, en hoiyóre sual goijjé de uá. Faltu sual. Yíanor uore Allah Rabbul Alamin sura ibá nazil formaiye. قل هو الله أحد. Ai Muhammod, tuñí hoói do, ze tará tuáñttún sual goijjé, ítararé hoói do, Allah ek. الله الصمد. Allah beniyas. Allah honókiyór muhtáj noó. Sób kessú Allar muhtáj. Tamám makhlukat Allar muhtáj. Allattú honókiyóre nolage, beggúnottún Allaré lage. لم يلد ولم يولد. Allaye honókiyóre nobiya, ar Allaré yó honíkkattún biya noza. Yáni Allah honókiyór fua yó no, honókiyór baf ó no. ولم يكن له كفوا أحد. Ar no Allar loi honókiya borabor. Ehón aiyó tafsiror uzu, yián lofzi torjoma. قل هو الله أحد. Ai Muhammod, tuñí Ó manúic ókkolóre hoói do, ze tará tuáñttún nizor Robor mutaallik súal goijjé, ítararé hoói do, Allah nizor kamale zat ar séfator máze ek. Kamale zat, yána Allah wajibul wujud, yáni Allah hámica asé ar hámica tákibo. Ar kamale séfat óiye dé, Allar elóm, kudurot wagaira iín kodim ar muhit. Yárfore lofzó Allar taarif. Allah nam ó zator zibá wajibul wujud, hámica asé, hámica tákibo. Ar tamam kamale sifot ókkolor jami, yáni Allar bútore tamam séfate kamaliya moujud asé. Ei jumla ibátti ó manúic ókkolor rod ói giyé goi, ze tará Allah zate pakor wujudor kayel no, Allah asé en hoódde yíanor uddá kayel no ítara. Ar ó manúic ókkolor rod ói giyé goi ze tará Allah asé en hoó, Allar wujudor kayel, mogor kamale séfator munkir, kamale séfator no mane. Ar ó manúic ókkolor rod ói giyé goi ze tará beggún mane, Allah asé yó hoó, Allah kamale séfator munkir ó no. Mani kamale séfator jame Allah ói, en hoó. Yárfore yó mogor ebadotor máze Allar gairore córik tóra. Ítararó rod ói giyé goi. Dat báñga de mu báñga jowab ói giyé goi. Allahus Samad. Allah beniyaz. Allah honókiyór muhtaj no. Beggún Allar muhtaj. Allah Taala nizor tamam mokhlukator morja ar mozbut sahara. Allah nize baze kayem. Allattún honíkkar saharar zorurot no. Baki tamam mokhlukat, íba tamam mokhlukatottún Allar saharar zorurot. Ar tamam mokhlukator zindigi ar hár cizor wujud Allar bodoulote, Allar diya ín, Allaye diyé dé. Ítara asmanottú tullur tullur foijjé dé no, Allaye wujudor mazé ainné dé. E nukta yíanoré Suratul Jinor mazé ar dóilla dhong loiyóre wadeh formaiye Allah Taala, ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Allah Taala nizolla buli no honó bibi ektiyar goijjé, ar no honó fuain. Allattú honó bibiyó nái, honó fuainó nái. E ayat ibár mazé endilla tamam akayede batelar nofi gorí diya giyé. Hondilla? Zendilla niki mucríkin ókkole hoóde fírista Allar maiyafuain. Ítararó dat báñga juab diyé, juab óiye. Yahudi ókkol kayel, ítara hoóde Uzairun ibnullah. Uzairor baf Allah. Ar Isai ókkole hoóde Masih ibnullah, Isa alaihissalam Allar fua. En hoó, ítararó juab ói giyé goi, mu báñga. Ar Mariyam alaihassalamore Allar bibi hoóde, ítararó dat báñga juab ói giyé goi. Ze tará Rosul sallallahu alaihi wasallamottún nizor robor nosobor babotor mazé sual goijjé, ítararó juab óigiyoi. Kiyólla? Allah makluk no. Allah makluk óito na, íbar nosobor sual foida óito. Allah de Khalek, Allah banoiya, Allahre bana giyé zeno. Allah banoiya, Allah Khalik, Allah bade zedún asé beggún makluk. Ín hodún jahel, behazor, faltu, lowa no zade hotá. Kiyólla har makluk ar maulud ín hadis, Allah hudusottún pak. ولم يكن له كفوا أحد. Ar no honóikka Allar borabor. Éçe mojusor koulor rod ói giyé goi. Kiyólla? Ítara Khalik duwa en hoó. Uggúa óilde khairor Khalik, bálaire banoiya, yáni Yazdan. Ar uggúa óilde cáror Khalik, buraire banoiya, yáni Ahraman. Endilla hunúdaró rod ói giyé goi Hindu ókkolór, ze tará 33 kuçul diyuta ókkolóre húdair mazé híssadar tóra, Allagirir mazé híssadar tóra. Ítararó rod ói giyé goi. Eçé Rosul sallallahu alaihi wasallame ítararé juwab diyé dé, e mucirikin ólor sowalor. Ítara Rosulottú fusár goijjé dé, tuáñr Rob honnúa, íbaré hon ciz loi bana giyé? En hoiyé dé, juwabor mazé Allah honó noiya loi aiccí dé noó. Ódode zibáre tuáñra yá Allah hoó. Zendilla niki Abraha bádicáye Baitullaré báñgibálla giyé dé yá áñti loiyóre. É thaimor mazé Baitullar bútore ítara 360 bút accíl. Toi ítara beggúnottún muúre fíraiyóre, beggúne kessú gorí nofaribó dé yían Allah bóli, beggúne Allar hañsé, Allattú mager, "Ó Allah, tor góroré tui basa," en goi. Beggúne Allar uzu fíri aigiyé. Toi ítara hoói fare Allah asé dé yían. Endilla Kuranor mazé aiccé, Sura Zumaror galeban 38 nombor ayatot aiccé, ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. Agor tuñí zodi ítarattú fusár goró, Allaye nobi sábore formadde, agor zodi tuñí ítarattú fusár goró, e kuffar ólottún, mucirikin ólottún, zodi óre tuñí ítarattún fusár goró, ítara hámaka, asman adde zominoré hone banaiyé en hoi zodi fusár goró, hámaka ítara hoibó dé Allaye banaiyé dé yían. Ar Baitullaré éçe 360 bút asé, tarforeyó Baitul Aliha nohó. Ítarar bút ókkolór gór en nohó. Baitun mani gór, Arabir mazé Baitullah en hoó. Baitullar nisbot Allar uzu. Ítarar dúwa cúça íinor uzu noó. Tóile noiya Allah loiyóre aññí aiccí dé noó, noiya Allar uzu tuáñrare dawot didde noó, ódode íba zibáre tuáñra Allah mano. En hoiyóre juwab diyé dé. Yárfore Sura Ikhlasor fodilot bicí asé. Zendilla Buhári Córifor mazé aiccé, Abu Said Huduri rodiyallahu taala anhuye rowayet goijjé, uggúa maincé uggúa maincóre ratiya Qul huwallahu ahad bar bar foredde fúinne. Bínno erat toi Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé fúinne dé manúic íba aiccé, aiyóre Af sallallahu alaihi wasallamore yíanor zikir goijjé. Tóile buzá zadde, e zibáye fúinne íbaye yíanore hom buijjé dé yá, Sura Ikhlas foredde yíanore. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, "والذي نفسي بيده، إنها لتعدل ثلث القرآن. رواه البخاري. Kosom ó zator, zar kobzar mazé añí Muhámmador jan, e súra ibá Kuranor tin bák gorí ek bákor borabor. Mani, súra ibá foré de óile Kuranor mazé 30 cíyara, 10 cíyara sóab óibo, sóab dibo Allah taala. Tóile súra Eklasore tin bar foré de óile guñça ek hótom Kuran Córifor sóab. Tóile hádis ibátti sáf gorí buzá giyé de, súra Eklasor fodilot bicí. Tin bar foríle ek hótom Kuranor sóab. Endilla ódode Buhári Córifor mazé Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu taala anha formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa maincóre uggúa lockoror amir banai di feçáiye, uggúa jamaator. E amir íbaye jamaator mazé nizor keraatore Kul huwallahu ahador sáñte hótom goré. Zettót e jamaat íba wafes aigiyé goi, toi ítara Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore yíanor zikir goijjé. Mani ítarar amire foitto nomazor mazé Kul huwallahu ahador sáñte nizor keraatore hótom goré en hoi. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "سلوه لأي شيء يصنع ذلك." Íbattú fusár goró, íba endilla kiyólla goré de. Manúic ókkole íbattú fusár goijjé, toi íbaye hoiyé de, "لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها." Hóde etolla ya, e ibá hóde Rahmánor sifot. Súra ibá. Ar añáttun íba foron, íba foríle muhábbot. Íbare forá yían añáttu muhábbot. Toi Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, "أخبروه أن الله يحبه." Hóde íbare hóbor do, íbare hoói do, Allah taala yó íbar lóiyoré muhábbot raké, en hoó. Tóile hádis ibáttu buzá zadde, Súra Eklas ze muhábbot gorí foré, Allah yó íbare, íbar lói muhábbot raké. Yárfore eçé uggúa lofzó ahad asé de yá, kessú lofzi tahakikor uzu aiyí. Lofzó ahad asé de, íba honó cis loiyóre, honó juz loi, ajeza loi murakkob noó. Zendilla niki tibil kum, kum ekkánore zoloi loi, gas loi, supa loi, miyaiyóre bana, milaiyóre bana. Yíanoré ekkán kumen hoó, banaiya óile yían ekkán kumen hoó. E ahad zibá asé, ahad, íba ajeza loi murakkob noó, zendilla zoloi juz, gas juz, supa juz. Tóile iín ajeza beggún miliyóre, juz beggún miliyóre ekkán kum óiye de. Endilla ahad hoó de íba murakkob noó. Ajeza loiyóre nomile. Ahador estemal agor nofir mazé ódde óile te estegrake jinisor faida de, yáni fura jinisor nofi moksud. Zendilla ما في الدار أحد, góror mazé honíkka nái, noó ek, noó dui, noó yáttu bicí, honíkka nái. Fura jinisor nofi. Ahador estemal zodi esbator mazé ódde óile tin surot. Ukud, zendilla 10or fore, endilla 10, 10or fore, أحد عشر، أحد وعشرون. Dusara nombor mazé muzaf muzaf ilai, muzaf muzaf ilai boniyóre estemal ó, zendilla, أما أحدكما فيسقي ربه خمرا. Eçé muzaf boniyóre estemal óiye. Endilla muzaf ilai boni estemal ó, Zinda yaumul ahad. Mutlok, tesara nombor mutlok maanaye wosfilla estemal ódde óile surotor mazé bana Allalla buli óibo. Zindilla قل هو الله أحد. Yárfore As-Samad, sifote mushabba, fa'alun, fa'alun bamana maf'ul, ayil maqsudu fil hawaij, Somod hoóde ó sordarore zibár uzu hájotor mazé beggún ruju ar kosdo gorá za. Beggúnottú, beggúne fíriyóre Allar uzu ruju goré ar kosdo goré. Allar uzu ruju gorá za ar kosdo gorá za. Ar Alla honókkiyór uzu ruju nogoré. Beggúnottún Allaré lage, Allattú honókkiyóre nolage. Beggún Allar uzu fíre, Alla honókkiyór uzu nofíre. Somad accái وله وإليه. Min babe nasara yansuru samadan, kosdo goron. Lam yalid, min babe daraba yadribu, walada yalidu, wiladan wa wiladatan, bacca biyon, fuain biyon. Walam yulad, ódode min babe daraba yadribu. Kufuwan isim, borabor ham misil. Akfaun jama. Tóile húlasa, e sura Eklas ibár bicí fodilot asé. Allah taala aññí ar onorá beggúnoré hás gorí sura ibár mazé Allah hális touhídor boyan formaiyé. Touhídor uore doti táibolla, hális miyal sára ebadot Allalla buli goríbolla Allah beggúnore toufik enayot formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.